ขอถวายความคารวะ หลวงพ่อพระครูวจีสุนทร เจ้าคณะตำบลจระแม ผู้เป็นประธานสงฆ์ ที่คารวะอย่างสูง วันนี้เป็นวันอุโบสถ แรม 14 ค่ำเดือน 9 ซึ่งเป็นอุโบสถที่สามของฤดูฝน ฤดูฝนนี้มีเจ็ดอุโบสถกับหนึ่งปวารณา ผ่านไปแล้วสองอุโบสถ ปัจจุบันหนึ่ง เหลือสี่อุโบสถกับหนึ่งปวารณา มีพระภิกษุร่วมสังฆกรรมอุโบสถในวันนี้จำนวน 27 รูป Uposathakaraṇato pubbe navavidhaṃ pubbakiccaṃ kātabbaṃ hoti. Taṇṭhānasammajjanañca taṭṭhapadīpujjalanañca āsanapaññapanañca pānīyaparibhojanīyūpaṭṭhapanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesaññeva akatuposathānaṃ pārisuddhiyā byāharaṇañca utukkhānañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīnamovādo cāti. Tattha purimesu catūsu kiccesu idāni suriyālokassa atitāya padīpakiccaṃ natthi aparāni tīṇi bhikkhūnaṃ vuttaṃ jānantehi ārāmikehipi bhikkhūhipi katāni pariniṭṭhitāni honti. Chandāharaṇapārisuddhiharaṇāni pana imissaṃ sīmāyaṃ hatthapāsaṃ vijahitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi. Utukkhānaṃ nāma ettakaṃ atikkantaṃ ettakaṃ avasiṭṭhanti evaṃ utuācikkhanaṃ. Utūnīdha pana sāsane hemantagimhavassānānaṃ vasena tīṇi honti. Ayaṃ vassānotu imasmiñca utumhi satta ca uposathā ekā ca pavāraṇā iminā pakkhena eko uposatho sampatto. Dve uposathā atikkantā cattāro ca uposathā ekā ca pavāraṇā avasiṭṭhā iti evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathagge uposathattaye sannipatitā bhikkhū ettakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ pana uposathagge 27 bhikkhū sannipatitā honti iti evaṃ sabbehi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Bhikkhunīnamovādo pana idāni tāsaṃ natthitāya natthi iti sakaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ katattā nikkaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ pakatiyā pariniṭṭhitattā evantaṃ navavidhaṃ pubbakiccaṃ pariniṭṭhitaṃ hoti. Niṭṭhite ca pubbakicce saceso divaso cātuddasī paṇṇarasī sāmaggī namaññataro yathājjuposatho cātuddaso yāvatikā ca bhikkhukammappattā sakuposatharahā cattāro vā tato vā atirekā pakatattā pārājikā anāpannasāṅghena vā anukkhittā te ca kho hatthapāsaṃ avijahitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā tesañca vikālabhojanādivasena vatthusabbhāgāpattiyo ce na vijjanti tesañca hatthapāse hatthapāsato bahikaraṇavasena vajjetabbo koci vajjanīyapuggalo ce natthi. Evantaṃ uposathakammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti. Kātuññatarūpaṃ uposathakammassa pattakallattaṃ viditvā idāni kariyamāno uposatho saṅghena anumānetabbo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho. Ajjuposatho paccātuddaso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārocetha, pātimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti, so āvikareyya, asantiyā āpattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ. Tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evameva evarūpāya parisāya yāvatatiya anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiya anussāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nāvikareyya, sammajānamusāvādassa hoti. Sammajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā, tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santī āpatti āvikātabbā, āvikatā hissa phāsu hoti. Nidānaṃ niṭṭhitaṃ. Tatra ime cattāro pārājikā dhammauddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ apaccaggayitva pālayaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānaṃ, katāyapi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā haneyyuṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā corosi bālosi muḷhosī thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā vā āropeyya, satthahārakaṃ vā sapariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ambho purisa kiṃ tuyhiminā pāpakena dujjīvitena, matante jīvitā seyyoti. Iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyañāṇadassanasamudācareyya, iti jānāmi, iti passāmīti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno asamanuggāhiyamāno vā āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya, ajānameva āvuso avacaṃ jānāmi, apassaṃ passāmi, tucchaṃ musā vilapinti, aññatra adhimānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanikā sukkavisattī aññatra supinattā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu adinno vipariṇatena cittena mātugāmena saddhiṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya, hatthagāhaṃ vā veṇigāhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu adinno vipariṇatena cittena mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāseyya, yathātaṃ yuvā yuvatiṃ methunūpasañhitāhi, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu adinno vipariṇatena cittena mātugāmassa santike atthakāmapparicariyāya vānaṃ bhāseyya, etadaggaṃ bhagini paricariyānaṃ yamādisaṃ sīlavantaṃ kalyāṇaṃ dhammaṃ brahmacariyaṃ etena dhammena paricareyyāti methunūpasañhitena, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya, itthiyā vā purisamatiṃ purisassa vā itthimatiṃ, jāyattane vā jārattane vā antamaso taṅkhaṇikāyapi, saṅghādiseso. Saññācikāya pana bhikkhunā kuṭiṃ karayamānena assāmikaṃ attuddesaṃ pauṇikā karetabbā, tatridaṃ pamāṇaṃ, dikkaso 12 vidatthiyo sugata vidatthiyo tiriyo sattantarā bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbanārambhaṃ saparikkamaṇaṃ sārambhe ceva kho vatthusmiṃ aparikkamane saññācikāya kuṭiṃ kareyya, bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya pamāṇaṃ vā atikkāmeyya, saṅghādiseso. Mālakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbanārambhaṃ saparikkamaṇaṃ sārambhe ceva kho vatthusmiṃ aparikkamane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya, bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ doso doso appatīto amūlakena apārājikena dhammena anuddhaṃseyyappeva nāma naṃ hikamma brahmacariyā cāveyyāti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno asamanuggāhiyamāno amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto aññabhāgiyassa adhikaraṇassa kiñci desaṃ lesamattaṃ upādeyya pārājikena dhammena anuddhaṃseyyappeva nāma naṃ imamhā brahmacariyā cāveyyāti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno asamanuggāhiyamāno vā aññabhāgiyañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, koci deso lesamatto upādinno, bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parakkameyya bhedanaṃ saṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggayha so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacane: mā āyasmā samaggasaṅghassa bhedāya parakkami bhedanaṃ saṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggayha aṭṭhāsi. Sametāyasmā saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañca samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhū honti anuvattakā vaggavādakā eko vā dve vā tayyo vā, te evaṃ vadeyyuṃ: māyasmato etaṃ bhikkhuṃ kiñci vacuta dhammamati ce so bhikkhu vinayavādī ce so bhikkhu amhākañce so bhikkhu chandañca ruciñca ādāya voharati jānāti no bhāsati amhākampetaṃ khamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamassa vacanīyā: māyasmato evaṃ avacuttha, na ce so bhikkhu dhammavādī, na ce so bhikkhu vinayavādī, mā āyasmantānampi saṅghabhedo rucittha, sametāyasmantānaṃ saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tatheva paggaṇheyyuṃ, te bhikkhū bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbā tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañca samanubhāsiyamānā taṃ paṭinissajjeyyuṃ, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyyuṃ, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva dubbacajātiko hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ vacanīyaṃ karoti: mā maṃ āyasmanto kiñci vacuta, kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, ahaṃ vā āyasmato na kiñci bhaggamikkariyaṃ vā pāpakaṃ vā viramathāyasmato mama vacanāyāti. So bhikkhu bhikkhū evamassa vacaniyamā āyasmā attānaṃ vacaniyā akāsi vacaniyamā āyasmā attānaṃ karotu āyasmāpi vibudhetu sahadhammena bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena evaṃ saṃvaḍḍhāhi tassa bhagavato parisā yadidaṃ aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya so bhikkhu bhikkhū yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya yāvatatiyaṃ ce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya iccetaṃ kusalaṃ no ce paṭinissajjeyya saṅghādiseso. Bhikkhu paneva ññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kuloṭa sako pāpasamācāro tassa kho pāpasamācārā dissanti ceva suvanti ca kulāni ca tena duṭṭhāni dissanti ceva suvanti ca so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacaniyo āyasmā kho kuloṭa sako pāpasamācāro āyasmato kho pāpasamācārā dissanti ceva suvanti ca kulāni ca āyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suvanti ca pakkamantāyasmā imamhā āvāsā alante idha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya chandagāmino ca bhikkhū dosagāmino ca bhikkhū mohagāmino ca bhikkhū bhayagāmino ca bhikkhū tādisikāya āpattiyā ekaccaṃ pabbājenti ekaccaṃ na pabbājentīti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacaniyamā āyasmā evaṃ vaca na ca bhikkhū chandagāmino na ca bhikkhū dosagāmino na ca bhikkhū mohagāmino na ca bhikkhū bhayagāmino āyasmā kho kuloṭa sako pāpasamācāro āyasmato kho pāpasamācārā dissanti ceva suvanti ca kulāni ca āyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suvanti ca pakkamantāyasmā imamhā āvāsā alante idha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya yāvatatiyaṃ ce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya iccetaṃ kusalaṃ no ce paṭinissajjeyya saṅghādiseso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto terasa saṅghādisesā āyasmā nava paṭhamā paṭigā cattāro yāvatatthiyā kāyasamāyugo ññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā yāvatatiyaṃ jānaṃ paṭicchādeti tāvatatiyaṃ tena bhikkhunā āgamā parivatthabbaṃ parivutthaparivāsena bhikkhunā uttariṃ chārattaṃ bhikkhumānattāya paṭipajjitabbaṃ. Chinnamānatto bhikkhu yattha siyā vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho tattha so bhikkhu abbhetabbo ekenapi ce ūno vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya so ca bhikkhu anabbhito te ca bhikkhū gārayhā ayaṃ tattha sāmīci. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhā dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Saṅghādisesuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhū mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho paṭicchanne āsane alaṅkammaniye nisajjaṃ kappeyya yuttamena saddheyyā vacasā upāsikā disvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ ññatarena vadeyya pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā. Nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ ññatarena kāretabbo pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā yena vā sā saddheyyā vacasā upāsikā vadeyya tena so bhikkhu kāretabbo ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paṭicchannaṃ āsanaṃ hoti nālaṅkammaniyaṃ alañca kho hoti mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya yuttamena saddheyyā vacasā upāsikā disvā dvinnaṃ dhammānaṃ ññatarena vadeyya saṅghādisesena vā pācittiyena vā. Nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno dvinnaṃ dhammānaṃ ññatarena kāretabbo saṅghādisesena vā pācittiyena vā yena vā sā saddheyyā vacasā upāsikā vadeyya tena so bhikkhu kāretabbo ayampi dhammo aniyato. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhā dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Aniyatuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine dasāhaparamā atirekacīvaraṃ dhāretabbantaṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine ekarattampi cevabhūticīvarena vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ paṭiggahetvā khippamevaṃ kāretabbaṃ no cassa pāripūriyamā saparamā tena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ ūnassa pāripūriyā satiyā pañcāsāya tato ce uttariṃ nikkhipeyya satiyāpi pañcāsāya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ dhovāpeyya vā rajāpeyya vā ākoṭāpeyya vā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakaṃ khamatiṃ vā Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pārivattakā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakaṃ khamatiṃ vā khamatāniṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo ajjiṇṇacīvaro vā hoti bhikkhunattacīvaro vā ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātako khamati vā khamatāni vā bahuṃ cīvarehi abhihaṭṭhum kāreyya santaruttaraparamāṃ tena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbaṃ tato ce uttariṃ sādiyeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa gahapatissa vā gahapatāni vā cīvaracetāpanaṃ upakkhaṭaṃ hoti iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appabbhato upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya sādhu vata mā āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti kalyāṇakamyataṃ upādāya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ubhinnaṃ aññātakānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapattānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanā upakkhaṭā hoti imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvare saṅgena petvā idaṃ nāmaṃ vimucciṃsu ajātisamappamāde. Tatra cesu bhikkhū pubbe abhivato upasaṅkamitvā cīvaraṃ vikappaṃ āpajjiye, sādhu vata mā āyasmanto imehi pañcakacūlacetapanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā ajātitha upavasantā ekenāti kalyāṇakamyatā upādāya nissajjiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ panevaṃ uddissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā gahapati vā dūtena cūlacetapaṇaṃ pahīneyya, iminā cūlacetapaṇena cīvaraṃ cetāpetvā idaṃ nāmaṃ vimucciṃsu varena ajātehīti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evamuttariya, idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cūlacetapaṇaṃ ābhataṃ paṭiggaṇhātu āyasmā cūlacetapaṇanti. Tena bhikkhunā so dūto evamassa vacanīyo, na kho mayaṃ vāso cūlacetapaṇaṃ paṭiggaṇhāma, cūlañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma kālena kappiyanti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evamuttariya, atthi panāyasmato koci veyyāvaccakaroti, cūlatikkhena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro niddisitvā rāmiko vā upāsako, eso kho vāso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaroti. So ce dūto taṃ veyyāvaccaraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evamuttariya, yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakaraṃ niddisi saññatto so mayaṃ upasaṅkamatu āyasmā kālena cīvarena, taṃ ajātissatīti. Cīvaratikkhena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamitvā dvittito codetabbo sāretabbo, uddhamevo so cīvarenāti dvittito codayamāno sārayamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce abhinipphādeyya, catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuppamāṇo tuṇhībhūtena uddissa ṭhātabbaṃ. Catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuppamāṇo tuṇhībhūto uddissa ṭhittamano taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce abhinipphādeyya, tato ce uttariṃ vāyāmamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya, nissajjiyaṃ pācittiyaṃ, no ce abhinipphādeyya, yatassa cūlacetapaṇaṃ ābhataṃ, tattha sāmaṃ vā gantabbaṃ, dūto vā pahītabbo. Yaṃ kho tumhehi sammutto bhikkhuṃ uddissa cūlacetapaṇaṃ abhinipphādantaṃ, tassa bhikkhuno kiñci atthaṃ anubhoti, yuñjantāyasmanto sakaṃ mā vo sakaṃ vinassantīti, ayaṃ tattha sāmīci. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyamissakaṃ santhanaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu suttakaṃ ratanaṃ elakalomānaṃ santhanaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhino suttakaṃ ratanaṃ elakaloma ābhatvā tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ, anādā ce bhikkhu dvipakkhe suttakaṃ ratanaṃ elakalomānaṃ tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ navaṃ sāmaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhanaṃ kārāpetvā chappasāsane oretabbo, orena ce vasanaṃ taṃ santhanaṃ vissajjetvā vā avissajjetvā vā aññaṃ navaṃ sāmaṃ kārāpeyya, yatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanasanthataṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasanthatassa sāmantā sugatavidatthi ādātabbā dubbaṇṇakaraṇāya, anādā ce bhikkhu purāṇasanthatassa sāmantā sugatavidatthiṃ navaṃ nisīdanasanthataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva tānamaggapaṭipannassa elakalomāni uppajjeyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni, paṭiggahetvā tiyojanaparamāṃ sahatthā haretabbāni, asante harakkhe, tato ce uttariṃ hareyya, asantepi harakkhe, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā elakalomāni dhovāpeyya vā rajāpeyya vā vijaṭāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jātarūparajataṃ uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā upanikkhittaṃ vā sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jātarūparajataṃ uggaṇheyya, yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyasaṃvohāraṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kāyavikkayaṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyavaggo dutiyo. Dasāhaparamā atirekapatto dhāretabbo, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañcabandhanena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nissajjitabbo, yo ca tassā bhikkhuparisāya pattaparitto, so ca tassa bhikkhuno padātabbo, ayante bhikkhu patto yāva bhedanāya dhāretabbo'ti, ayaṃ tattha sāmīci. Yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ paṭisāyanīyāni bhesajjāni, seyyathīdaṃ: sappi navanītaṃ telaṃ uṭṭhu phāṇitaṃ, tāni paṭiggahetvā sattāhaparamaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbāni, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Māso seso gimhānanti bhikkhunā vassikasāṭikacīvaraṃ pariyesitabbā, addhamāso seso gimhānanti katvā nivāsetabbo, orena ce māso seso gimhānanti vassikasāṭikacīvaraṃ pariyeseyya, orenaddhamāso seso gimhānanti katvā nivāseyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṃ cīvaraṃ datvā kupito anattamano acchindeyya vā acchindāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ suttaṃ viññāpetvā tantavāyehi cīvaraṃ vāyāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātako evamuttariya, vamatāni vā tantavāyehi cīvaraṃ vāyāpeyya, tatra cesu bhikkhu pubbe abhivato tantavāye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa vīyati, āyatañca karotha vitthatañca apetañca suvītañca suppavāyitañca suvilekhitañca suvitacchitañca karotha, bheva nāma mayampi āyasmantānaṃ kiñcimattaṃ anupadajjeyyāmāti. Evañca so bhikkhu vatvā kiñcimattaṃ anupadajjeyya, attamanā so piṇḍapātamattampi, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Dasāhānāgataṃ kattikaṭṭhe māsi puṇṇavo bhikkhuno paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya, accekaṃ paññeva bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā yāva cīvarakārasmiṃ tato ce uttariṃ nikkhipeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upavassaṃ kho pana kattikappuṇṇaṃ. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni, tathārūpesu bhikkhu senāsane viharanto ākaṅkhamāno dinnaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipiya, Siyā ca tassa bhikkhuno koci theyyapaccayo. Tena cīvarena vippavāseyya, chārattaparamantena na tena cīvarena vippavasitvā koci vippavaseyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhujjānaṃ saṅghikaṃ attano pariṇāmeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nissaggiyā pācittiyā dhammā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sampajānamusāvāde pācittiyaṃ. Odhosāvāde pācittiyaṃ. Bhikkhu suññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ tathāgatamhaṃ upapāyeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttaritvivarattatīthahataṃ sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa uddissanna pañcavācāhi dhammaṃ deseyya, aññatra viññunā purisāviggahena, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttarimanussadhammaṃ āroceyya, bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duṭṭhullāṃ āpattiṃ anupasampannassa āroceyya, aññatra bhikkhusammatiyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ khaṇeyya vā khaṇāpeyya vā, pācittiyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo. Bhūtagāmapātapayatāya pācittiyaṃ. Aññavādake vihesake pācittiyaṃ. Ujjhāpanake khiyyanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhisiṃ vā kocchaṃ vā accopaseyyā, santharitvā vā santharāpetvā vā, taṃ pāturaharanto neva uddhareyya, na uddharāpeyya, anāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santharitvā vā santharāpetvā vā, taṃ pāturaharanto neva uddhareyya, na uddharāpeyya, anāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre jānaṃ pubbūpagataṃ bhikkhuṃ anūpakaccha seyyaṃ kappeyya, yassa sambādho bhavissati so bhavissatīti, etadeva paccayaṃ katvā anāyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kumbhaṇḍo anattamano saṅghikā vihārā nikkaḍḍheyya vā nikkaḍḍhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehāsakuṭiyā haccappatakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinipajjeyya vā, pācittiyaṃ. Mārakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāva dvārakho sahagataṭṭhapanāya lokasandhiparikammāya dvitticchadanassa apariyāyaṃ aparihiteti tena adhiṭṭhānamantaṃ tato ce uttariṃ aparihitepi ṭhito adhiṭṭheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ tiṇaṃ vā mattikaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā, pācittiyaṃ. Bhūtagāmavaggo dutiyo. Dasāhaparamā atirekapatto dhārayanto pattaṃ atikkāmayato, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo ovadeyya, pācittiyaṃ. Sammatopi ce bhikkhu atthaṅgate suriye bhikkhuniyo ovadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo ovadeyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tattheyyaṃ samayo gilānā hoti bhikkhunī, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evadeyya āmisahetu bhikkhu bhikkhuniyo ovadantīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra pārivattakā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyaṃ cīvaraṃ sibbeyya vā sibbāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ samiddhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipattiyaṃ sammantū kammantarāpi aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tattheyyaṃ samayo satthagamanīyo hoti maggo saha saṅghasammato sappaṭibhayo, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ samiddhāya ekanāvaṃ abhirūheyya uddhagāminiṃ vā adhogāminiṃ vā aññatra tiriyantaraṇāya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ bhikkhunīparipācitaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya aññatra pubbehi samārambhā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekāya raho nissayaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. Agilānena eko avassapiṇḍo bhuñjitavā, tato ce uttariṃ bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Gaṇabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ. Tattheyyaṃ samayo gilānasamayo cūradānasamayo cūrakārasamayo addhānagamanasamayo nāvābhirūhanasamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayo, ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ. Tattheyyaṃ samayo gilānasamayo cūradānasamayo cūrakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ pana paneva kulaṃ upagataṃ pūvehi vā manthehi vā abhiyantuṃ pavāreyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā dvittipattapūrā paṭiggahetabhā, tato ce uttariṃ paṭiggaheyyā, pācittiyaṃ. Dvittipattapūre paṭiggahetvā tato nīharitvā bhikkhūhi saddhiṃ saṃvibhajitabbaṃ, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu puttavī pavārito anatirittaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ puttaviṃ pavāritaṃ anatirittena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhiyantuṃ pavāreyya, handa bhikkhu khādatvā bhuñjavāti, jānaṃ asādhānāpekkho, puttasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni paṇītabhojanāni, seyyathīdaṃ: sappi navanītaṃ telaṃ madhu mahānītaṃ maccho maṃsaṃ khīraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu adinnamukhadvāraṃ āhāraṃ hareyya aññatra udakadantapoṇā, pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu aselakassa vā paribbājakassa vā paribbājikāya vā sahatthā khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā dadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Ehāvuso gāmaṃ vā nigamaṃ vā piṇḍeya vā visijjamāti, tassa ṭhapetvā vā aṭṭhapetvā vā uyyojeyya, vacchāvuso na me tayāsati, katvā nisajjā vā phasso hoti, ekasmiṃ katvā nisajjā vā phasso hotīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kule anupakhajja nisajjaṃ kappeyya, pācittiṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ raho paṭicchanne āsane nisajjaṃ kappeyya, pācittiṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu animantito sappāṇo sappāṇo sandhammayojanā pure vattaṃ vā pacchāvattaṃ kulesu cārittaṃ aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Agilānena bhikkhunā cātumāsapaccayapavāraṇā sāditabbā aññatra purapavāraṇāya aññatra niccapavāraṇāya, tato ce uttariṃ sādiyeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vihitaṃ senaṃ dassanāya gaccheyya aññatra tathārūpamāya, pācittiyaṃ. Siyā ca tassa bhikkhu koci debhājo senaṃ gamanāya, dvirattattiṃ taṃ senaṃ vasitvā tato ce uttariṃ vaseyya, pācittiyaṃ. Dvirattatirattaṃ ce bhikkhu senāya vasamāno yodhikaṃ vā balaggaṃ vā senābyūhaṃ vā anīkadassanaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Acelakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulipatodake sattame pācittiyaṃ. Aṇḍasatthame anādariye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhiṃsāpeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno visiyā vinepekkho jotiṃ samādaheyya vā samādahāpeyya aññatra tathārūpapaccayā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu orena dhammasaṃ nahāyeyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: diyaḍḍho māso seso gimhānattimāsānasammodamāso yācite aḍḍhateya samāha uṇhasamayo pariḷāhasamayo gilānasamayo kammasamayo addhānagamanasamayo vātavuṭṭhisamayo, ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ yataraṇḍubbaṇṇakaraṇaṃ ādātabbaṃ, nīlaṃ vā kaddamaṃ vā kālasāmaṃ vā. Anādā ce bhikkhu tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ yataraṇḍubbaṇṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā sāmaṃ cīvaraṃ vikappetvā apaccuddhārakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdanaṃ vā sūcigharaṃ vā kāyabandhanaṃ apanidhāya vā apanidhāpeyya vā antamasohassāpekkhopi, pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jhānāsapānakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jhānaṃ yathādhammaṃ nihatādhikaraṇaṃ punakammāya ukkoṭeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jhānaṃ duṭṭhullaṃ apattiṃ paṭicchādeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jhānaṃ ūnavīsativassaṃ puggalaṃ upasampādeyya, so ca puggalo anupasampanno, te ca puggalā idaṃ tasmiṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jhānaṃ theyyasattena saddhiṃ sambidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ sambidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Tathā bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā yime antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, tepi te sevato nānantarāyāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi avasavañño: Mā āyasmā evaṃ vaca, mā bhagavantaṃ abbhācikkhi, na hi sādhu bhagavato abbhakkhānaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya, anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana tepi te sevato antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi avaññamano tatheva pakkaññeyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyaṃ ce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jhānaṃ tathāvādinā bhikkhunā katānudhammena taṃ diṭṭhiṃ appaṭinissaṭṭhena saddhiṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā sahavāseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Samaṇuddesopi ce evaṃ vadeyya: Tathā bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā ime antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, tepi te sevato nālaṃ antarāyāyāti. So samaṇuddeso bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Māvuso samaṇuddesa evaṃ avaca, mā bhagavantaṃ abbhācikkhi, na hi sādhu bhagavato abbhakkhānaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya, anekapariyāyena āvuso samaṇuddesa antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana tepi te sevato antarāyāyāti. Evañca so samaṇuddeso bhikkhūhi avaññamano tatheva pakkaññeyya, so samaṇuddeso bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Ājātike tevāvuso samaṇuddesa, na ceva so bhagavā satthā appadisi, bhuyampi ñāyasammatissa labhanti bhikkhūhi saddhiṃ dvirattatirattaṃ sahaseyyaṃ, sāpi te natthi, carāpi re vinassāti. Yo pana bhikkhu jhānaṃ tathānāsitaṃ samaṇuddesaṃ upalāpeyya vā upaṭṭhāpeyya vā sambhuñjeyya vā sahavāseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Sappāṇavaggo sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya: Na tāvāhaṃ āvuso etasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yāva nāññaṃ bhikkhuṃ bhiyyo paribujjhāmi. Pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paribujjhitvā paripañhitabbaṃ, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamane evaṃ vadeyya: Kiṃ pana ime khuddānukhuddakehi sikkhāpadehi uddiṭṭhehi, yāvadeva kukkuccāya vihesāya vilekhāya saṃvattantīti, sikkhāpadavivaṇṇanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anvaṭṭhamāsaṃ pātimokkhe uddissamane evaṃ vadeyya: Idāneva kho ahaṃ ājānāmi, ayampi kinnātamo suttāgato suttapariyāpanno anvaṭṭhamāsaṃ uddesaṃ āgacchatīti. Tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū jāneyyuṃ nisinnampi bhiyyo bhikkhunā dvittikkhattuṃ pātimokkhe uddissamane, ko pana vādo bhiyyoti. Na ca tassa bhikkhuno aññāṇakena mutti atthi, yañca tattha āpattiṃ āpanno tañca yathādhammo kāretabbo, uttariñca sammohaṃ āropetabbo, tassa te āvuso alābhā, tassa te dunnāmaṃ. Yaṃ tattha pātimokkhe uddissamane na sādhu atthī katvā manasi manasikarosīti. Idaṃ tasmiṃ mahānāge pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusaṅghabhūto anattamanoppahāraṃ dadeyya, pācittiyo pana bhikkhu bhikkhusaṅghabhūto anattamano talasattikaṃ ugghileyya, pācittiyo pana bhikkhu bhikkhuṃ amorakena saṅghādisesena anuddhaṃseyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcicca kukkuccaṃ upaddaheyya, itissa muhuttampi abhāso bhavissati, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ pharaṇajātānaṃ kalahajātānaṃ vivādāpannānaṃ upassutiṃ tiṭṭheyya, yaṃ ime bhaṇissanti taṃ sossāmīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pacchā khīyanadhammaṃ āpajjeyya, pācittiyo pana bhikkhu saṅghe vinicchayeyya, tathāyeva vattamānāya chandaṃ adatvā uṭṭhāyāsanā pakkameyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchā khīyanadhammaṃ āpajjeyya, yathāsantū bhikkhū saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇāmentīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ parittaṃ puggalassa pariṇāmeyya, pācittiyaṃ. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu arañño khattiyassa vuḍḍhābhisittassa aniggantarājake aniggantaratnake pubbe apaṭisaṃvijjito indakhīlaṃ atikkameyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasammattaṃ vā aññatra ajjhārāmā vā ajjhāvasathā vā uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya, pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasammattaṃ vā ajjhārāme vā ajjhāvasathā vā uggahetvā vā uggaṇhāpetvā vā nikkhipitabbaṃ, yassa bhavissati so harissatīti, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anabhujāni kāle gāmappaviseyya aññatra tathārūpā accayanā karaṇīyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimayaṃ vā dantamayaṃ vā visāṇamayaṃ vā sūcigharaṃ kārāpeyya, pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena vaṇṇikā, navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kārayamānena aṭṭhaṅgulapādakaṃ kāretabbaṃ sukhataṅgulena, yatra heṭṭhimāya aṭaniyā, taṃ atikkāmayato chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā tūloṇḍaṃ kārāpeyya uddālanakaṃ, pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ, tatridaṃ pamāṇaṃ, tigaso dve vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ diyadhaṃ dasā vidatthi, taṃ atikkāmayato chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Kaṇḍupaṭicchādiṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā, tatridaṃ pamāṇaṃ, tigaso catasso vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ dve vidatthiyo, taṃ atikkāmayato chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Vassikasāṭikaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā, tatridaṃ pamāṇaṃ, soḷasa vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ aḍḍhateyyā, taṃ atikkāmayato chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sugataciivarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārāpeyya atirekaṃ vā chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Tatridaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ, tigaso nava vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ cha vidatthiyo, idaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ. Ratanavaggo navamo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pācittiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ paviṭṭheyya, hatthato khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā, sahatthā paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā, paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā, garahi osathaṃ vā āpajjiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesemīti. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti, tatra ce bhikkhunī osāsamānarūpā ṭhitā hoti, idha sūpaṃ detha, idha odanaṃ dethāti. Tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī apasāditvā apasakkatvā bhagini yāva bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapi ce bhikkhuno na paṭibhāseyya taṃ bhikkhuṃ apasādiṃ apasakkatvā bhagini yāva bhikkhū bhuñjantīti, paṭidesetabbaṃ tehi bhikkhūhi, garahi osathaṃ vā āpajjiṃ vā asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesemāti. Yāni kho pana tāni sekkhasammatāni kulāni, yo pana khuddārūpesu senāsanesu viharito pubbe apaṭisaṃvijjitaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā, sahatthā paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā, paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā, garahi osathaṃ vā āpajjiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesemīti. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni, yo pana khuddārūpesu senāsanesu viharito pubbe apaṭisaṃvijjitaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā ajjhārāme sahatthā paṭiggahetvā agilāno khādeyya vā bhuñjeyya vā, paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā, garahi osathaṃ vā āpajjiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesemīti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pāṭidesanīyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto pañcasattati sekhiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivāsessāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ pārupissāmīti sikkhā karaṇīyā. Suppaṭicchanno antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Suppaṭicchanno antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare gamissanti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare gamissanti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakāya antaraghare gamissanti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ojjhaggikāya antaraghare gamissanti sikkhā karaṇīyā. Na ojjhaggikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasaddo antaraghare gamissanti sikkhā karaṇīyā. Appasaddo antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacālakā antaraghare gamissanti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacālakā antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacālakā antaraghare gamissanti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacālakā antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacālakā antaraghare gamissanti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacālakā antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na khambhakato antaraghare gamissanti sikkhā karaṇīyā. Na khambhakato antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oguṇṭhito antaraghare gamissanti sikkhā karaṇīyā. Na oguṇṭhito antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkuṭikāya antaraghare gamissanti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Chabbīsattisāruppā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessanti sikkhā karaṇīyā. Pattasañcī piṇḍapātaṃ paṭiggahessanti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessanti sikkhā karaṇīyā. Samatittikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessanti sikkhā karaṇīyā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissanti sikkhā karaṇīyā. Pattasañcī piṇḍapātaṃ bhuñjissanti sikkhā karaṇīyā. Sapadānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissanti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissanti sikkhā karaṇīyā. Na thūpato omadditvā piṇḍapātaṃ bhuñjissanti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā byañjanaṃ vā odanena paṭicchādessanti bhiyyo kammayutaṃ upādāyāti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā odanaṃ vā agginā attano atthāya viññāpetvā bhuñjissanti sikkhā karaṇīyā. Na ujjhānasandhipalesaṃ pattaṃ olokessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nātimahantaṃ kabaḷaṃ karissanti sikkhā karaṇīyā. Parivāraṃ ālopaṃ karissanti sikkhā karaṇīyā. Na anāhaṭe kabaḷe mukhadvāraṃ vivarissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipissanti sikkhā karaṇīyā. Na sakabaḷena mukhena byāharissanti sikkhā karaṇīyā. Na piṇḍukkhepakaṃ bhuñjissanti sikkhā karaṇīyā. Na kabaḷāvacchedakaṃ bhuñjissanti sikkhā karaṇīyā. Na avagaṇḍakārakaṃ bhuñjissanti sikkhā karaṇīyā. Na hatthaniddhūnakaṃ bhuñjissanti sikkhā karaṇīyā. Na sitthāvakārakaṃ bhuñjissanti sikkhā karaṇīyā. Na jivhānicchādakaṃ bhuñjissanti sikkhā karaṇīyā. Na cakkhucakkhukārakaṃ bhuñjissanti sikkhā karaṇīyā. Na surusurukārakaṃ bhuñjissanti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanillehakaṃ bhuñjissanti sikkhā karaṇīyā. Na pattanillehakaṃ bhuñjissanti sikkhā karaṇīyā. Na ottanillehakaṃ bhuñjissanti sikkhā karaṇīyā. Na sāmisena hatthena pānīyathālaṃ paṭiggahessanti sikkhā karaṇīyā. Na sasiddhakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chaḍḍessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatiṃsa bhojanapaṭisaṃyuttā. Na chattapāṇissa agilāsadhammaṃ desissanti sikkhā karaṇīyā. Na daṇḍapāṇissa agilāsadhammaṃ desissanti sikkhā karaṇīyā. Na satthapāṇissa agilāsadhammaṃ desissanti sikkhā karaṇīyā. Na āvudhapāṇissa agilāsadhammaṃ desissanti sikkhā karaṇīyā. Na pādukāruḷhassa agilāsadhammaṃ desissanti sikkhā karaṇīyā. Na upāhanāruḷhassa agilāsadhammaṃ desissanti sikkhā karaṇīyā. Na yānagatassa agilāsadhammaṃ desissanti sikkhā karaṇīyā. Na sayanagatassa agilāsadhammaṃ desissanti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya nisinnassa agilāsadhammaṃ desissanti sikkhā karaṇīyā. Na veṭhitasīsassa agilāsadhammaṃ desissanti sikkhā karaṇīyā. Na oguṇṭhitasīsassa agilāsadhammaṃ desissanti sikkhā karaṇīyā. Na jhāmāyaṃ nisīdito āsane nisinnassa agilāsadhammaṃ desissanti sikkhā karaṇīyā. Na nīce āsane nisīditvā ucce āsane nisinnassa agilāsadhammaṃ desissanti sikkhā karaṇīyā. Na ṭhito nisinnassa agilāsadhammaṃ desissanti sikkhā karaṇīyā. Na pacchato gacchanto purato gacchantassa agilāsadhammaṃ desissanti sikkhā karaṇīyā. Na uppathena gacchanto pathena gacchantassa agilāsadhammaṃ desissanti sikkhā karaṇīyā. Soḷasa dhammadesanāpaṭisaṃyuttā. Na ṭhito agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na harite agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na udake agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Tayo pakiṇṇakā. Uddiṭṭhā kho āyasmanto pañcasattati sekhiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sekhiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya sammukhāvinayo dātabbo, sativinayo dātabbo, amūḷhavinayo dātabbo, paṭiññātakaraṇaṃ yebhuyyasikā tassa pāpiysikāti na va dhārakoti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto sattādhikaraṇasamathadhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sattādhikaraṇasamathā niṭṭhitā. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ. Uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā. Uddiṭṭhā 13 saṅghādisesā dhammā. Uddiṭṭhā dve aniyatā dhammā. Uddiṭṭhā 30 nissaggiyā pācittiyā dhammā. Uddiṭṭhā 92 pācittiyā dhammā. Uddiṭṭhā cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Uddiṭṭhā pañcasattati sekhiyā dhammā. Uddiṭṭhā sattādhikaraṇasamathā dhammā. Ettakantassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaḍḍhamāsaṃ uddesaṃ āgañchati. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānehi avivadamānehi sikkhitabbanti. Bhikkhupātimokkhaṃ.